Ɛeslama-nwen, le premier salon national i Iguraren deg At Dwala. Nekkini d yiwet si tigad i ipartisipin di lsalon-agi. Nekkini umi qqaren Ḥasiba, ssnen-iyi akk dagi di tɣiwant-iw n At Dwala, Ḥasiba, s yisem-agi d'ailleurs, c'est le nom commercial swayes i tleḥḥu tḥanut-iw, i yellan di l'ancien arrêt de Beni Douala. Tan tban. Xeddmeɣ akk isufar-agi n tmurt, xeddmeɣ les gâteaux, xeddmeɣ la pâtisserie, xeddmeɣ la viennoiserie. Bon, fkiɣ azal aṭas, aṭas i yisewwan-agi akk n Leqbayel n tmurt. Rniɣ-asen la touche moderne, les gâteaux-agi oriental akked, voilà, akked la pâtisserie. Bon, lecɣal-agi ad d-iniɣ xedmeɣ-ten s lḥir d ameqqran, u ad cekkreɣ taɣiwant-iw i yi-d-issawlen, i yi-igan azal ameqqran, bac ad ttekkiɣ, bac ad d-fkeɣ amkan-iw gar-asen, ad d-sbaneɣ agerruj i tesɛa dagi tmurt-iw n At Dwala. Ad cekkreɣ aṭas, aṭas ixeddamen-iw i yellan s deffir-i. C'est une équipe, ma ca Allah, d Rebbi ad asen-d-yerr lxir, ɛawnen-iyi aṭas, aṭas. Ad cekkreɣ tamezwarut imawlan-iw, leḥbab-iw, wigad ukli i yi-fkan afus n lemɛawna, ikelyan-iw i yi-ḥemmlen s waṭas, aṭas, ama di lɣerba, ama di tmurt. U mebla ma ttuɣ argaz-iw, yessi i yellan di lɣerba, akked Ḥasina, akked wigad akk ssneɣ merra. Voilà. Ṛṛeḥma, voilà, ṛṛeḥma, ṛṛeḥma i baba i yi-qqaren toujours ar zdat kan ad telḥuḍ, ur ttuɣal ara ar deffir. Yenna-k mi txedmeḍ le premier pas, ur ttezzi ara ar deffir. Smennaɣ-as ṛṛeḥma s teɣzi n leɛmer n yemma, u tani gma i yi-fkan litta anda xedmeɣ, ɛṭit ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas, u yessetma i yellan s idisan-iw, i leḥbab-iw merra, i ixeddamen-iw, am akka d-nniɣ di tazwara.